eis-Prezidente da Repúblika, eis-Primeiru-Ministru, eis-Xefe de Estadu. Ko'alia kona-ba situasaun oioin. Ya, rai-laran ladún, mas ko'alia hanesan daudaun, eis-Primeiru-Ministru, Prezidente hatete kona-ba nia viajen ba Oekusi, fila mai, asidente ida-ne'e mós hatete ne'e, akontese ne'e, iha Dili ne'e loroloron akontese asidente ida-ne'e. Ou F-FDTL, ou PNTL, kareta ba fila, akontese. I PNI rigorozu tebes, koitadu, kondutór ne'e, tanba ne'e maka ita-nia boot, ita-nia favór, lalika kastigu, kastigu ne'e. Ne'e hatudu ne'e, nia fuan hatudu nia sentidu de Estadu, maneira komu rezolve. I tanba estrada mós dala ruma klop, i kareta barak, i dala ruma motorista balu, hanesan ita hatene Timor, Timor kuaze loroloron. I asidente oioin. Mak ne'e de'it, i ha'u mós nunka seidauk haree iha mídia kona-ba asidente ne'e. Ha'u simu informasaun kedas, ne'e, husi maun tráfiku, fotografia buat ne'e, ha'u hatene kedas ke buat prosesu ne'e. Mas depois ko'alia kona-ba situasaun jerál, Timor espesiál. Sin, ha'u konkorda ho Primeiru-Ministru, eis-Primeiru-Ministru, hatete kedas ne'e, hatudu ita-nia sentidu Estadu. Agora, se ataka duni, la ataka ne'e, ne'e ita la hatene. Sira-nia dixiplina militár ne'e la halimar. I mas, koitadu motorista ne'e mós, ema ki'ik ida, simples ida, sorte ke asidente la boot. Ne'e kan kona eis-prezidente, Sekretáriu Estadu, eis-prezidente Repúblika, eis-primeiru-ministru, ne'e kan Estadu. Prezidente kontaktu ho mós Prezidente Repúblika Indonézia? Oi, la. Ba ida-ne'e? La. Ha'u tanba maun boot Taur informa kedas, buat sira ha'u nonook kedas. Depois ha'u nein komenta ba mídia, tanba ha'u hatene ita-boot sira buat oan ida ke tanba imi tuur, bilan, bilan iha uma, bilan iha office. Buat ida la akontese ne'e, Timor la hanesan Nova York, ka Jakarta, notísia. Entaun buat oan ida ne'e, ó ko'alia de'it, buat sai. Obrigadu. Hanesan eis-titulár hanoin ba iha nesesidade bázika ne'ebé maka kontinua polísia iha merkadu ne'e. Hanesan eis-titulár nia haree. Ne'e ohin maneira be prezidente la diskute be. Hanesan eis-titulár nia. Só la komentáriu. Obrigadu, Pak. Parece que encontraram. Ontem, hoje, missa, a missa é em Metinaro, às 2 horas. 2:30. Eu vou só para Ah, ok. Eu recebi. Lá para 2:45, 3 horas. Oh, meu Deus. Eu como tenho, gostaria de ir, mas tenho os médicos às 4 horas. Pois, né? Obrigado. Deixa eu ver se Obrigado, obrigado.